Manx Radio Podcasts, powered by Sure. Stashoon Ashoon Radio Vannin. Shoh jiu reesht y podcast, as paart ec y chooid sloo jeh ny meeryn 'sy Ghaelg ass claareyn Radio Vannin er yn çhiaghtin shoh chaie. Ayns Kiaull as Cooish fastyr Jeheiney er Radio Vannin AM 1368, va keayrtagh va s'mie arrane Daniel Quayle loayrt rish 'sy teyrlan. Kiaull as Cooish. Fastyr mie as failt erriu dys Kiaull as Cooish, claare 'sy Ghaelg Vanninagh ta goll magh dagh shiaghtin. Kiaull haink magh jiu, shoh Montreal Sky veih Elizabeth Davidson-Blythe as Everest Whitman, as ta Elizabeth Davidson-Blythe ayns y studio marym fastyr jiu. Fastyr mie. Fastyr mie. As quoi uss? Quoi uss? Well, mish Elizabeth. Ta mee baghey ayns Mannin, as ta mee cloie fiddle, as, well, cha nel mee shickyr cre elley. T'eh gra ayns shoh dy vel oo ass ny Steatyn Unnaneysit, vel shen kiart? Shen kiart. As er y chah shoh, ren oo recortey yn chah shoh ayns y Chanada marish Everest Whitman, agh quoi Everest Whitman? T'eh cloie yn guitar, as t'eh cloie marish ny possanyn Groovatron as Nova as Kavas ec y traa t'ayn. Oh, feer vie. Yeah. As er lhiam's dy vel ad er-çhee cur magh album noa, Kavas. Ah, feer vie. As va mee smooinaghtyn, cre yn possan tradishoonagh share lhiat? She feysht agglagh, er lhiam's. Well, ta fys ayd shen. Well, s'mie lhiam my chleayr. Well, possan feer vie, s'mie lhiam ooilley my chleayr er y chlaa shoh. Well, yeah, t'ad feer vie. As, well, tra va mee baghey ayns y US, well, ren mee goaill toshiaght geaishtagh rish my chleayr. As, yeah, t'ad feer vree oc, so. Yeah, well, er lhiam's dy dooyrt oo traa ennagh dy ren Everest soilshaghey my chleayr dhyt. Er lhiam's dy vel shen kiart, dy jarroo. So, t'eh mie dy vel shin loayrt mychione my chleayr jiu er yn laa ren oo cur magh track marish Everest. As t'ou er chur lhiat caa liorish my chleayr enmyssit The Ram. Va shen yn, well, vel yn çhenn lhieggan, er lhiam's. Yeah. So, ta fys aym dy vel shen agglagh. Well, yeah. Ta lhieggan noa ayn as shenn lhieggan, as t'ou er chur magh caa noa jiu, enmyssit Montreal Sky, marish cloieder guitar enmyssit Everest Whitman, myr va shin loayrt mychione. As t'eh gra ayns shoh dy vel nane jeh ny carryn ny carr tradishoonagh, as dy ren oo screeu nane jeh ny carryn. Va shen kiart? Yeah, shen kiart. As yn carr tradishoonagh, t'eh sheeanal red beg gollrish arrane yn Yee, er lhiam's dy vel eh enmyssit The Eagle's Whistle. Yeah, as yn carr screeuit ayd's hene, cre'n ennym t'er y charr shen? Montreal Sky. Montreal Sky, gollrish yn track. As vel oo screeu ram carryn? Er lhiam's dy vel mee screeu ram carryn. Er y gerrid, ta mee er ve screeu carryn son yn kiaull ain. Er lhiam's dy ren mee screeu yn carr shoh tra ren shin ayns, er va shin ayns Estonia. Er lhiam's dy vel shen kiart, son sleih nagh vel fys oc, va shin er turrys kiaullee mygeayrt yn Estonia rish mysh shey shiaghtin row, red myr shen. Er lhiam's dy vel shen kiart. Tammylt liauyr son çheer feer veg, ansherbee, as ren Elizabeth screeu ram carryn. Agh, so, t'ou er chur yn carr shen ry-cheilley lesh yn, well, yn lhieggan Albinagh jeh Arrane yn Yee, The Eagle's Whistle. As enmyssit Montreal Sky, as c'raad foddee sleih kionnaghey yn track shoh my t'ad laccal jannoo shen? Foddee eh kionnaghey iTunes as Amazon Music as, aye. As ooilley ny buill chadjin. Ren mee gra shen quaagh, Amazon. As, oh, as vel eh, t'eh Spotify, yes. Spotify. Oh. Yeah. Feer vie. As booise da Elizabeth son çheet stiagh dy loayrt mychione yn carr shen Montreal Sky, haink magh jiu. As ta jeeaghyn yindyssagh ec y traa t'ayn, dy firrinagh. Just jeeaghyn er ooilley yn chiaull hig magh mleeaney, ta album noa er çheer çheet magh yn çhiaghtin shoh çheet veih Nos, as album dy gerrid veih Rachel Hair as Ron Jappy, as er lhiam's dy jean mayd geaishtagh rish paart jeh'n ghaa album shen. Ta album er jeet magh veih Eimear, as honnick mee dy vel Isla Callister jeeragh er n'gholl dys studio dy yannoo recortys son album noa veih Heisk. So, ram, ram kiaull noa. Agh t'eh bunnys traa son jerrey y chlaare. Gow shiu soylley jeh'n çhiaghtin. Claare rish goll er jannoo eddyr BBC as Radio Vannin ta Kiaull as Cooish, as va Daniel Quayle loayrt rish Elizabeth Davidson-Blythe ayns shen. Ayns Goll dys Gaccan ren Phil Gawne lhaih magh fogarey va clouit ec yn Çheshaght Ghailckagh 'sy vlein 1913, son sleih dy hoilshaghey magh dy row ad jooigh son y Ghaelg. Goll dys Gaccan. Ta mee gialdyn dy loayrt Gaelg wheesh as t'ayns my phooar ayns y thie aym's as dy yannoo ooilley ny oddym's dy reayll yn glare bio ayns Ellan Vannin. Stashoon yn Ashoon, Radio Vannin. Goll dys Gaccan. Fogarey, as er lhiam dy nee Stephen Miller hooar coip jeh, as ren Phil Gawne lhaih magh eh er nyn son ayns Goll dys Gaccan, fastyr Jedoonee, eddyr 4 as 6 PM. As myr shoh gys Claare ny Gael. Ta Arthur Holmwood marish e henn charrey yn fer-lhee John Seward, as fys echey dy row graih echeysyn neesht er Lucy Westenra ta er-ngheddyn baase. As t'eh marish eer-vainshter as carrey da'n er-lhee John Seward nish, yn Olloo Van Helsing. Ren yn Olloo tayrn ersooyl Arthur lesh niart veih Lucy, tra v'ee ayns raad y vaaish, as vrie ee jeh Arthur dy faagey ee. Agh ga dy vel Arthur beggan neu-higgyr mychione yn Olloo, ta fys echey ny yei dy dug Lucy booise da'n Olloo ny lurg shen myr carrey mie jeeish as da Arthur neesht. Ta'n Olloo goaill rish dy vel oyr son Arthur ve neu-higgyr. Ta fys aym dy row eh doillee dhyt dy chur barrant aynym dy bollagh ec yn traa shen. Son dy chur barrant ayns lheid y raghlid ta feme er toiggalys, as ta mee sheiltyn nagh vel oo, ny vod oo, cur barrant aynym nish, er yn oyr nagh vel oo toiggal foast. As foddee dy bee ymmodee keayrtyn elley tra nee'm geearree uss dy chur barrant aynym tra ny vod oo, as foddee ny jean oo, as nagh noidyn dhyt toiggal foast. Agh hig yn traa as nee oo cur slane barrant aynym dy bollagh, as nee oo toiggal myr dy beagh sollys ny greiney hene soilshean dty hrooid. Eisht nee oo cur bannaght orrym veih'n toshiaght gys yn jerrey, ass dty lieh hene, as ass lieh fir elley, as ass lieh y veen voght jeeish hug mee gialdyn dy jinnin's coadey. As dy jarroo, dy jarroo, vainshter, dooyrt Arthur veih'n chree echey, nee'm cur barrant ynnyd ayns dy chooilley aght. Ta fys aym as ta mee credjal dy vel cree feer ooasle ayd, as t'ou dy charrey da Jack, as v'ou dy charrey jeeish. Nee oo myr bailt. Ren yn Olloo credjal dy ghlenney e scoarnagh keayrt ny ghaa, myr dy beagh eh er-çhee loayrt, as fy-yerrey dooyrt eh, Vel kied dou feaynagh red ennagh jeed? Son shickyrys. Vel fys ayd dy ren Benainshter Westenra çhymney dhyt ooilley e chooid sailt? Cha nel, y voght veen, cha ren mee rieau smooinaghtyn er. As er yn oyr dy vel ee ayd's dy bollagh, ta cair dhyt dy chur rish ee myr sailt. Saillim uss dy chur kied dou dy lhaih pabyryn as screeuyn ooilley yn ynney luiee. Credj mee, cha nee peeikearys eh vees aym gyn oyr. Ta oyr aym, as rish shen bee shickyr er yinnagh ish coardail. T'ad ooilley aym's ayns shoh. Ghow mee ad roish my row fys ain dy row ooilley lhiats ny jinnagh laue yoarree bentyn roo, ny jinnagh sooill yoarree jeeaghyn er focklyn as stiagh 'syn annym eck. Nee'm freayll ad, my vees kied er shen, cha by chiart eh eer uss fakin ad foast, as nee'm freayll ad sauçhey. Cha bee fockle erbee caillt, as ayns traa cooie nee'm cur ad reesht dhyt. She red doillee ta mee briaght jeed, agh jannoo eh ny jean, ass lieh luiee. Loayr Arthur magh dy creeoil rere e henn chummey. My er-lhee Van Helsing, ta kied ayd jannoo myr bailt. Ta mee gennaghtyn liorish gra shoh dy vel mee jannoo shen yinnagh my verneen er choontey mie jeh. Cha jeanym boirey ort lesh feyshtyn derrey hig yn traa cooie. Hass y shenn olloo seose as dooyrt eh dy trome-chooishagh, "As t'ou kiart. Bee pian ayn ain ooilley. Agh cha nee pian ynrican vees ayn, chamoo bee yn pian shoh yn fer s'jerree. Bee feme orrin as orts neesht, as orts ny smoo na ooilley, my 'illiey veen, cosney trooid ushtey goyrt roish my vees shin roshtey yn ushtey millish. Agh shegin dooin ve dunnal 'sy chree as neu-sondagh, as cooilleeney y currym ain, as bee ooilley dy mie." Ren mee cadley er aashagh ayns shamyr Arthur yn oie shen. Cha jagh Van Helsing dy lhie y chor erbee. Hie eh huggey as veih myr dy beagh eh freayll arrey mygeayrt yn thie. Cha row eh rieau ass shilley jeh'n çhamyr ansee va Lucy ny lhie 'sy choffin eck, skeaylt harrish lesh blaa ny gharliaid feie, ren skeayl-lheiney, trooid soarey lily as y rose, raa stroshey magh er yn oie. Lioar laa, Mee ny Harker, yn 22nd Mean Fouyir. 'Sy train gys Exeter, Jonathan ny chadley. T'eh jean dy veagh 10 va'n treylys chaie jeant. Agh ny yeih cre vod eddyr yn traa shen, ayns Whitby as ooilley yn teihll roym, Jonathan ersooyl gyn naight erbee jeh. As nish, poost rish Jonathan. Jonathan ny hurneyr, ny pharteeys, berçhagh, mainshter y cholught, Mainshter Hawkins marroo as oanluckit, as Jonathan as team elley echey as foddee dy jean eh assee da. Laa ennagh, foddee dy jean eh briaght jee mychione shoh. Screeut sheese vees ooilley. Ta mee ass cliaghtey lesh y screeu giare aym. Jeeagh er ny vees jeant ain liorish berçhys neu-yerkit. Myr shoh, foddee dy beagh eie mie dy liooar eh y vioghey eh reesht lesh roortys son shen as ooilley. Va'n shirveish feer neu-chramp as feer trome-chooishagh. Cha row agh shin hene as ny sharvaantyn ayns shen, shenn charrey ny ghaa echey ass Exeter, y jentagh echey ayns Lunnin, as dooinney seyr ass lieh yn reejerey John Paxton, eaghtyrane sheshaght co-vestrit yn leigh. Va Jonathan as mish nyn shassoo laue ry-laue, as denee shin dy row nyn garrey share as smoo veen ain goll voin. Haink shin back gys y valley dy kiune, goll er barroose gys corneil Perk Hyde. Va Jonathan smooinaghtyn dy beagh eh symoil dou goll stiagh 'sy Roe rish tammylt, myr shoh hie shin sheese, agh cha row veg agh kuse beg dy leih ayns shen, as v'eh jean dy ve rere trimshagh fadaneagh eh lesh fakin whilleen cair-follym v'ayn. Hug eh orrin smooinaghtyn er y chair-follym sthie. Myr shoh, dirree shin as hooill shin sheese Piccadilly. Va Jonathan goaill greim jeem er my reih, yn aght yinnagh eh ayns shenn laghyn roish my jagh mee gys scoill. Denee mee dy row eh feer neu-chiart, er yn oyr ny vod oo tannaghtyn rish kuse dy vleeantyn lesh ynsaghey etiquette as decorum da inneenyn elley gyn ny myn-reillyn stark jeh greim y hoyrt beggan. Agh she Jonathan v'ayn, as eh my ghooinney sheshey. As cha row enney er peiagh erbee ren fakin shin, as by gummey lhien dy ren ad, myr shoh ren shin shooyl roin. Va mee jeeaghyn er ben aeg feer aalin ayns edd vooar myr queeyl chart, va ny soie ayns Victoria çheu-mooie jeh shapp Giuliano, tra deiney mee Jonathan greim er my reih cho çhionn dy ren eh gortaghey mee, as dooyrt eh dy follit 'syn ennal echey, "My Yei!" Ta mee imneagh dy kinjagh mychione Jonathan, er yn oyr dy vel mee goaill aggle dy jean team neayragh ennagh cur boirey ersyn reesht. Myr shoh hyndaa mee da dy tappee, as vrie mee jeh ny v'ayn va cur boirey er. V'eh feer ghlass, as v'eh jeeaghyn dy row ny sooillyn echey booghey magh, myr dy lieh ayns atçhim as dy lieh ayns yindys. Ren eh blakey er dooinney liauyr shang, lesh stroin myr gob as farveeal doo as faasaag birragh echey, va goaill tastey neesht jeh inneen waagh. Cha jeean v'eh jeeaghyn urree nagh ren eh fakin ny neeshtyn, as myr shoh va shilley mie aym er. Cha nee jesh va'n eddin echey, v'eh creoi as jowal as soilsheyragh, as va ny feeacklyn mooarey baney echey, va jeeaghyn eer ny s'baney, er yn oyr dy row ny meillyn echey cho jiarg, va gibbagh gollroosyn ec baagh. Dreill Jonathan rish blakey er, derrey va mee fo aggle dy jinnagh eh goaill tastey jeh. Va aggle aym dy jinnagh eh goaill dy holk jeh, as eh jeeaghyn cho fuirgagh as graney. Vrie mee jeh Jonathan yn oyr v'eh boirit, as dreggyr eh, as t'eh jeeaghyn dy row eh smooinaghtyn dy row wheesh fys aym mychione y chooish as v'echey, "Nagh vel oo fakin quoi t'ayn?" "Cha nel, Veen," dooyrt mee, "cha nel enney aym er, quoi t'ayn?" T'eh jeeaghyn dy dug yn ansoor echey grane dou as cur er craue mee, son dooyrt eh myr ny beagh fys echey dy row eh mish meaney v'eh loayrt rish, "Shen dooinney hene." Scronnal v'eh dy row y boght mean agglit ass roish red ennagh, agglit ass dy mooar. Ta mee credjal er yn unnane dy row mish er ve echey dy lieh lhie er as dy chummal seose eh, dy beagh eh er sinkeil sheese. Hannee eh lesh blakey. Haink dooinney magh ass yn shapp lesh meeinteyg veg, as hug eh ee da'n ven aeg, ren imman ersooyl eisht. Dracula liorish Bram Stoker, as ta shin lhaih yn skeeal shen ayns çhyndaa 'sy Ghaelg ayns Claare ny Gael, fastyr beggan Doonaght eddyr 6 as 7 PM. As shen eh veih Abbyr Shen Reesht, as myr shoh, slane lhiu. Stashoon Nashun Radio Vannin. Don't sit in the slow lane. Join the fast lane right now with Sure's all-new Superfast Plus broadband. Enjoy more bandwidth, amazing speeds, and the best value on the island from just £23.95 per month. So don't be left behind. Get a piece of the high-speed action with Superfast Plus broadband from Sure. For details, visit our stores in Douglas, Ramsey and Port Erin, or click sure.com. Love being Sure. Terms and conditions apply.